umuulan ngiti magsusuway matapurimana turirimo lutong sinuwan kadakatongo haruson lihon haruson lihon nong itambalo Yesus kasasalit korong ay soko iba sino kadakatongo Jesus is only home. Harmaso tapos masarot ako ninangaan ka kung ginaw itong sarang kanakatongo harong isoryo harot sondito no itambal Yesus nasasabi orong ay soko'y iwan sinunod kadagaton Jesus nasolyo harong sondito no itambal Yes, anong sobon ko natin insanan, kanaw misisa tao pag isang sambayan. Kinarhingan, hinapano kasunduan, isang kanyang saruga, konsikaw, the kaswaban na bay, no? Ano kabihat yung po doon, iba iti, magisisa iswang gat, anambarasan, o mangilo, dito modon, dito, ay bulan, hay kaswaban bay, no? Tumbayan, hay tiniman na hakot, isa kago pangiwaguhan, rohani dahay, matilambos at mangigit ti katumbayaan, pinatumbaya no kumadhay. Tinasambayang dahay isang ratuhan Yesus. Amen. Okay, so nung kaswabon, madatibay, kaswabon na bay na hom, alan sandat, ay nakalaso na dating giniloho di page Dusun Ministry. So nung dadid, naming kata-kata ilabay na, ngagal di kaswabon kanihab. Montakot panugutan datakuri, kumadit nakampay sa manupusan kanihab, hingga na ilan dati dat inapadihi minagahaw, teka tinumungkos si kayong kakatan dat raja nga sangulo ni pinungaranan dat Atalia. Sa ira na pod ay napatay raja dat kapagulo. Isiyo na pod nga Atalia, tina di Ahazia, isiyo na pod nga o sikap isiyo dat ay minoy panimong git katurunan raja itangan nakanak man siya patayo kanga patay nga pariham isiyo dihot ay minisawatot minangigit at pemerintahan sebagai raja nga atiri kiti sangulo na tampinay daw isuang na pod dua raja-raja pod miso hilo na lot sarita ilo mila dati man oy od naay na dati di kaswabon kanihab dot minambasa ilo di hom mantakki ka pudaman kagudo ka suguto
Jadi Heroditi sangulo na tampined siya, ade lanem otirik kot koroitan datilo ko katama pa siya ko kapuriman pod nolohaw ko pengkuro. Nga itinupot tampined daw ti nga pinungaranan dot Yosibah alias Yosabat. Tumanu dapat id kitab dua dua Tawarik dua podom dua giso mid dua podom talu nga ngaran na pos Yosibah da suelo nga Yosabat. Karuhang na po di Yosibah na po ti nga miyong pinay di Atalia. Ang karuhang na po di Yosibah teko Yosabat nga imam. Isay imam antakan nilo Imam Yoyada. Okay. Jadi intanto ko na po hot bayno na po diti nga mangiralam to kod karait di Yosibah. Teko Yosabat. Lobi pagulom ko ay manto ko po right toot pasalongaran. Pengkuro do kayo katumbayaan dot karay titingaran haro tuhot haro tomodon teko harohot ay kantakan itingaran ko pengkuro. Tu katumbayaan na po suway karay titingaran. Sayra na po dot sumakit ko na po nga kano po dilom ay siyo ko itongaran daw ka. Pengkuro do ko kapurimanan karay titingaran. Hara to komondo koit ko pengkuro. Ino po antakan dot pero nagit tulan di tanakid de. Apo kason taon nga sumakit na po. Saminggod asihat, saminggo sumakit. Saminggod asihat, saminggo sumakit. Iri no di dat kasaraw ngay harangay di suang ginawkod oy. Ay siyo ko itilongaran daw kato sorok. Lobi pendod ina pay ngaran di nga harohot kausuy teko karait dot hal-hal rohani. Intanto ko po Yosibah ngaran po siya suway nga Yosabat, hari Sabat. Okay? Ino pa'y tanak dahadim ngaran no po siya nga pinagonuan ko no po nga mantad dat Adventist. Ay lanto kat Adventist po nga mangigit tarati tulun dit maganda do karikatan dat kinarahingan no kumainduo. Jesus kumainduo. Jadi Adventist. Iduo ko ITIST. Jadi DVEN. Haro duo ngaran. Pamurait no po di nga diwon id kadi dan dusun lah. Man no po di ratio nga isuang dat Adventist kadi di ngaran di siyo. Jadi hiri na did mimbulay no mati katumbayan iginawod ay kanto di ko ito ngarani siyo ti kat sorok. Ino pa di kausa ko piyadi ino pa kausa. Nga kita ko tingaran dati yadit ay so po nakita ko it harangaran dati isuang kitab lah. El Palmis. Ay so ibang ngaran do Palmis sa ikitab haro ka. Ay so Robita. Uy hara-haro no kasangay-sangay.
Tiumin lo jimun. Nag-iilandet hapon no rikatan na. Jadi okon podi det haro no hi kombolutan det nombalan pud nalawat pinamungaran pud di tanakis yo nga oh ako diriton lah nga ino pa'y ngaran di siyo nga memang harakay tanitit ngaran da hugam ha om nasilih di det ay iri nakanto nawayaan di soro kula ino po di tanakis yo nga okay yo om subuh-subuh kadi mangusa antakan no po di pensikulo ko nga haros ang ulunot ay hirik kalas antakan idi sumakit no po nga isusuay katumbayan di lola. Jadi kano po di dit iwoyon di lom ay siya ko itilongaran daw ka. Amay no di tingalanay ngaran. Magiusa-usa. Dot ko tingalanay mo tingaran di nga di sumakit. Nalingasan di sakit daw. Tok mimbulay no ti katumbayaan dat ay. Sigog kadid monopot ko pelo pasalongaran ka. Nga mimbulay na kagwig suang ginawat ay norikot tumot idi kalingasan nila sakit silo. Nya galitit nya gali koruhang. Kapi si hatot tian di siyo. Ongay kecemasan di sangkanihab pukul 3 demi susuab tu mantan po di pukul lebih kurang 9 lebih tetuong. Iya didet aruhay na di tahadan dat ay arwalan nga umbalan pod mangandad ka. Kari pukul 3 na di kasari tumanus. Angatay ko mini kecemasan may jorumay. Amo numon na si sakit. Tadaw da swab ongay kagurban doktor onway na di suti painumot tubat haro-haro no di kinamogoton kasi nga adi elanom itubat ko nori ko tatimpo dot ay nori ko tatimpo lumingos. Jadi inuman tinggalan ay ngaraning adi elanom iri ko piyo kakuaan ko norikot tadi timpud ay lumingos. Hari mo tiga itu jadi tuk bisa nih tu batis yo hoy kam norikot tagi matimpuk kalingasan. Kumbala ko ikadaod. Ilanom nunakan pudi nga tok komboru buson di. Subuh-subum antakan no pod di nasukod-sukod na tumuo na talad. Ano di magandas ka piir rumah sakit antakan di mentekot miagalapod arurualan datianom magandas. Tadaw kumoiso ilok kiabas may paganot tunduk tay ko ituad amulok akanon ka. Ngayon ko pangakan ay siko mugoton. Tadaw kumoiso. Tadaw ko duo ongay pagi pinanumpaitan kondo kadbitina ko. Ongay paganulok kulit ti madang man rondomo tay ko tingkoloswan ruway talasum inumon. Ngayon ko napagano nga kipulut matigan di ti madang hindi nga ay ako di oduyaan. Opoit nga kanto ti katasoro ko. Humbal mo tigyahom. Amui ay apoit hararo na taporot takuri. Inumo ay siko magoton. Pwede tayo lalaan tasoro-soro. Tadaw kumatalu gasing. Gasing ka. May pangkandi tunduk.
ongoyo kumutigia pangakan ditunduk nga tuk kom hiri na din no lingos nga tuk o bisa na ti gosingay ka ginawa. Sama ada mandati lo suo iraun tay ko sapawon no po igosing. Oo, bisa ilo gosing ka. Nga haraw po nga. Di elanom iko pi gosing nga kakuaan di ko kinolingos-lingoso na din kumotalon nga di tadaw. Kaubasan na pag ti sakit tokot ti nga korikot na pod talutadaw sumua nga apatadaw nga ay tumanus no bo. Ako pia mga kanda tubat tumanus. Miagal pia longohon auruan to langaw nga rumikot to pod nga talu apatadaw nga kumantal nondo hilangaw dati. Miiri na rumikot na kalingasan iri. Nakura tu uhatan to kadi di dako turot. Kau demam ka kadi dako turot. Pero natadaw ka. Tuko basan na pa nga katalu tadaw ka apat tadaw ina padahit sagitan no di nga tumanos. Kumo na pa lumingos no. Nga sa minggu na ti kanuno po ham kumo na po nga nakatalib di timpu dat kalingasanda dat ay poinsandad semula jadi iri nandad aparlu na din uhupan na tubat. Jadi ada ilanom kinalingas-lingas adi. Idi tanakid di nga korikot na po di dat ono mo taon sumuang ano mo taon nobody siya di obin sakit. Kumo kumo na nakagirot nadi tinan ako ni di ko ay sa idi kay tanda ngaran dat di soro nga tumbayaan ako dat ay iti ngaran iti nga harita mo dat mentok ko dati tisom-tiso. Oh, karuba ako di ngaran dat harun ikitab bubay noy. Sulaiman Gubat. Raja Sulaiman. Wah. Oke, jadi may di dati gulio iti panambarasan dati. Jadi ilo no po di ay ino po di hit minoy popolisok ko iso kumantadi di tanak. Dat numan gyadi di Atalia timungo iti tong tanak ko raja it oilanom o kita siya dat tumungkus numan di siya pimpatayo. Minomit na ba siya dit raja-raja di nakatalib. Daharan na po hi o kita miagali di tumungkusom tay ko katurunan di raja patayon. Nga iti tadi di siya Yosibah tay ko Yosabat ngoyo na siya polisoko. Nesyo anuo iso man tadi di tanakin di. Nesyo lisoko. Iwas. Mimbulay na di tuhot na kura tu iso non nesyo. Tu di siya asanangan di suway ko pengkuro. Nga iso non nesyo anuo. Sa kirogyad iho nga miagali dit iso na asapan. Susah ni ganda polisok ko gumu milo na po iso no. Jadi intangan to kano po dahi Yosibah. Yosibah iti pengkuroh na kuisiyo dot nokotori mo lokosonongon nagi kasatiaon ni siyo kuma kinorohingan. Intan to kano po ay keluarga di Yosibah iti isiyo na po nga tadi datandu di Ahazia. Tanak ko tandu di Raja Yoram. Nga
tanak nagi det raja di osonong Raja Yosafat. Tadu no po di Yosibah iti nga Izibel. Izibel ito yung tutunan da arahat. Manta didi, ino pa'y kayong kokoton di Yosibah iti nga ay iduo kantakan. Ikeluarga di araat, keluarga di tosonong. Milodi dati boroson dat isiyo na po nga harohot ay milod harot tamodon do popowon sa araat, nga haro nagi milot tamodon dat popowon sa osonong. Tu ino pa'y kinayonon di siyo kayong kokoton di siyo nga iaraat osonong minisiso. Kumun po nga keluargad araat, keluargad osonong, nakapikaruhang kasusuhi Yosibah, kumun ba di nga miladi siyad momonsed araat, momonsed osonong. Pikira-kira miya galid di. Paingkanay kadod iswang ay kaugaman, mungkin dat Adventisi karuhang, nga Adventisi kusay, akon ka Adventisi tandu, mini karuhang, ino pa di tanak nga isay tanudan. Itapa kay tina. Nga kagumuan no pa dit ay kantakan dat yadim, haray tumano di tapa, haray tumano di tina, nga haro himogi humbaralan sendiri. Ay siya tumano di tapa, ay tumano di tina, nga susuay katumbayan to. Isa na pakanta kakuan dim, ay siya maninduo la ginawa dit ipilitan do duo. Jadi, kayong kakoton no pa di Yosibah, nga milay siya pawon sa aratam o sanong. Nga, o kito dati, dot nunuh na ku itindakan di siyo, minanahak dot pangintalangan, dot aku kuroh pengaruh isuang dot kapasiyan di Yosibah. Sawo no po siya tinga ay sangulo na imam. Sawo na po siya nga imam, kamoyan no po nga ino pa'y kasanongon dat isuang kapikaruhangan dilo nga o kito di Yosibah. Jadi iyati itong kusay, itong sawo. Iyati na tumanod na padilat nawayaan di Yosibah nga iyati no hit manghak kilokaruhang dat ay id katumbayaan di pentopot. Kadang-kadang ikaruhang ko nga kasyom, pasi kakaswabon gi. Ay di nakasambayang kosodop ka. Topot tigid nakasambayang nakuro. Ahuyan to kanupom. Ay lumatan-latan pati monsu nogi ka. Sa pilatan-latan nun do. Jam kapiro nogi 9:30 ka. Jam 10 tam monsu lah. Mantad ko lumatan-latan no tamodon no. Apo modop. Nga kodop. Kodop pun dugo duo. Hingga po di nakasambayang. Kupasik kasabon nga, ay di nakasambayang kusodop. Jadi iyati sebagai dat montokitit tongo kusay ngay kaswabon iti hom ay iyati no hit milhondomon milod asilid isa o pamuhandaman montakilo karuhanggot mangahak iswang no katumbayaan. Orwo lay ginawa dati sumonod ay ino po hit pikaruhangan nga misusuay katumbayaan. Borosan na po natin itandu suay katumbayaan nga inapay ko sa nga Adventist. Kandod di tandu mongoy ako da sambayang nga ay gamoy lo karuhang ko ka. Tay ko ino po hit
tandu idi nga maginum borosan dati tiyadi. Kanda di tandu tumingkod ako da nga ilo nagi karuhangku magangat doho kah irih nagyadihit apatut to hirid di boh manto kano pada nga oroh to kada miagalet ti karuhangan di Yosibah tu o kita dati yoyada nabi i karuhang siyo nakanud pinupakita kasonongon pinupatudok ket iralan da paintepot i kanta kanidi gisembot Yosibah no pa nga minaganuralandit pasonong minanalamat di Raja Yoas mantadet pinatay di Atalia. Okay? Jadi okon no pa ko iati sebagai tongkusay nga iyo kayuhi kongonduan sakirad iralan ko pentepot nga may nagyayahay igitay may nahay ahako moy inapahit ralan idi nga paintunud da isuang kakosanongon. Nga milo po dati iwalon nilo agyan do sawon po siyo nga imam ka. Nga kada na dati may potano mo ay pemusarahan no miagalid di. Tu tidak semestinya dat pastor pasawon nuhom milo ko nagisumati ha. Pinsanan to kano pati nga paiwalad da kinarahingan naralan ang kasiwatan dat milo tokod rumikot minsamok ang gumirot kumakinarahingan. Iti na pajawatan ti kaing kokoton dati isuangget ay masyarakat kampung isuang da gereja pokon ko milo dati pagandasan dat ay agandos siyo tu katua garaja akon ka milo pagandasanit kedudukan te ko kaing kokoton nun i gereja dat gumirot ang minsamok kumakinarahingan. Nunuh pia pangkat dati isuang da kampung te ka gereja nga iso to ko iti iso iralan dati milod minsamok ang gumirot kumakinarahingan. Komon kada na di kumaw sa ay sa tugas. Tu ino pa itugasin di ham milo na borosan dat bonus na bod kuma dati iri. Mantad ka hara tugas num asansagan ka sumati ha. Kumon ku bonus sa baribo. Jadi kiginawa ko na dapo po sa karaton nga ay katua garaja ako matiti kagin hari ginawtid di. Kumon no pam haroy kumon dat mili dati borosan asansagan dito ko sumati ha. Jadi kada borosan isay ko kaing kokoton no pangkat karaja insanan to kano po nga harohot ay kebebasan dati dat rumikot minsamok gumirot kumakinarahingan. Aya ulan na moy bah isay do ko haro tamodon bebas to kano potid ay papaindalan do buru-buruan. Katama iyo si bahdat pinapaindalan dat ay minay pagano di iwas at minay papalisok isiyo. May dat amo apatay di Atalia. Hinggoh dat oilan di siyod serat timpud orikot iwas na pati nga milay siyod manugat titi kerja secara sah. Oilan lagi di siyod dat iso na paralan di milot tamodon dahilo mamasad it keturunan do raja katilambus nga iti no popo
popatabilang iti sangulun man tadi di keturunan daraja moit apatay. Jadi kita napadi dati mila di borosan dat haro hiot jalan politik jalan politik no padilo nga ino pagay raja nga iwas nga keturunan raja. Jadi milih siya mingkakat sebagai raja. Nga kita nagidati dat iso kadauhot aralan dan nubuatan da kinorohingan. Hingga mantadil hilo na dilat kinatutukan na keturunan di Yesus. Minanalamat siya di tanah kakusay, imilap pawayaan o muwayaan dat keturunan dat kokihan di Yesus at patilambos. Halipiad ay siya nakanud minanalamat ti keturunan Yehuda o gumo. Nga nakano hisiyad ay pinapaintalang garalan, pinapatumboyo daralan dat kanud papatanduli di kerajaan Yehuda mantan ke apalid dapat tilambos. Jadi ilo na dadilot ay keperluan dati datimpubay no kebijaksanaan di Yosiba. Kung kita hisiyad paingkukuran ang kula ralan da paintapot daw kain kokoton iti sangulo na raja Yowas o kita disiyad iti neralan da tasanong apatut dat paindalanon. Jadi paingkana gidati datimpudon do mentok na pa dati sebagai demolohing nga iti neralan dat katumbayaan apatut dati paingkokoton tu mantadi tiralan da igitan dati kanu toko dat papatunu dilat karuhang tay ko tanganak dati iswang katumbayaan. Muntok do koy karuhang Yosiba yo kau kadaw nga sebagai isa o panakiuhup mangusa kamuan kuno pati mangusa nga miagal pa ko sikula sabat maginuhu ta kanundad iya memimpin ubay no kaditso nga isyo iho di sabat nakatalibom may isyo bay no asuho nanday Elda Fred subo-subom ay nakasadya kapiyo no kanundo ako nakasangkad kapiyo la sabat sikuloy ka nga kanda di Elda Edson na mangusa may no pohom usawan kuy usawan kuy ka mamada na gimat asuho Elda. Jadi iyo koy karuhang iyo ko na hitpon na kiusa dahay dot iswanggat papastilambos sidit ralan do paintapot katumbayaan iswang na keluarga. Jadi iyo kayo ganganak sayra dot oraitan nila keturunan di Yoyada Yosibah. Iyo kayo sebagai dot ay iwas ngai datimpu dodando kabingum boyo ko nada iwas na pelem ginompi di dot ay iswang dot ay kantakan suasana di tulun dot atumbayaan da kinorohingan. Sayra da kadit mulahing da komtok kita kebaktian dulu kah kita worship dulu kadang megorogo mandang tandang mampau lampau pemanaw pangingir kau nga lumapos sa pandiri-tiri kohon paingurodus nga ituros da angatan da sumambayang oy duan nagyan da main game ngam nagyan it ranking kad di tanganak. Jadi iyo koy ganganak sayra dat harap pagangatan numulohing iswang dat katumbayaan may sambayang haro kabaktian iri ni raladot paintapot
pentunod di patut dati dat ay pagisisaan mo'y irinadandahit kanud popo girot o mangigit datin iswang da katumbayaan miagal di Raja Yowas. Jadi pahitian to kapati panambarasan dat kasuaban iti. Kasuaban da suab hari Sabat miagal di kobasan aiso panambarasan dati aiso no pakonto bonom kapisolot to kakagod. Kapodam turu hari bulan kasiam. Bahkan no misisa to kod isong samayang. Pinurhingan isong kerjaan surga kon sikaw dot panambarasan di alumis maya dot kaindalanon di Yosibah kasuaban da bayno. Pinapakita dahiti dot nununo pa kayong kakatan dahay nga akon ko osilid iso akon tobon teka akon ko mangantob dahay dat sumilis sa ngulo na pananod da kinurhingan di paintapot ayahay mumusorod paing kukuron ng kuot ay paing kokoton kaantakan da iswang posendahay nga tomodon dahay at ralan da tindalanon dahay sa kumadia tumbayan ni had nuno pa kayong kokoton dahay nga tarimono sa iran ihay na pohom monopot at pupendalandit panudukan ang karahyan. Halip yung may galdi nga o gumuot kontobon o gumuot nagiot kabuling kahangan o imong imbayat dahay nga sayran monopot o ginawa dahay isisaw ginawa dahay kumadia tumbayan dahay mantado pang hupan no kanoy hay pupendalandit tomodon dot ay pinabatos no kumadahay. Sumbayang ko naging mantakot makikinangaw keluarga dielo moid ang alidas kasari sayrad hari iswang got ay panasakit nga panuan wilo kagarasan no ginawa tumuguang nagi kalingasan mintak ni karahyan. Kung sikaw nagi mantad panghakan tadaw dubay no kano hesumadia mintak tadaw Sabat yang punan nagi dahay tensana no do sa dahay. Tinasambayang dahay iswang ran Tuhan Yesus. Amen. Okay, puji Tuhan to alumisot ay piramutan dati asanong tadaw persiapan mantak hari Sabat ihay hitid nango sa kirod hari rohyan na may among gaswabom ay miyampay longon di pa yung kabom tarimo na angatan dahayo kayo rumikot. Mahina ko po asanong Sabat ay tino sanong ang dati magindalan sa ninarot tadaw rubay no. Sa